Karaca Hacı Musa Mahallesi'nde yapılacak olan 24 derslikli Esin Olcay Anadolu Lisesi ve Kapalı Spor Salonu inşaatı Düzceli öğrenciler için yükseliyor. Düzce Valisi Selçuk Aslan, Pekintaş Anonim Şirket Yönetim Kurulu Başkanı Özhan Olcay tarafından annesi adına yaptırılan 24 derslikli okul inşaatında incelemelerde bulundu. Aslan, hayırsever iş insanı Özhan Olcay'a teşekkür ederek okulun 2025-2026 yılı eğitim öğretim dönemine yetişmesini hedeflendiğini belirtti. Ayrıca Aslan, Düzce'nin okul ihtiyaçlarının karşılanmasında hayırseverlere yardım çağrısında bulundu.